Yesuusi ninke ledo noona, ninkera olamona. Horo waajjitinoonte manna, qeellenke halaalehona. Konnira galata gordu Maganira, isi wo'munkura. Yesuusi ninke ledo noona, ninkera olamona. Horo waajjitinoonte manna, qeellenke halaalehona. Konnira galata gordu Maganira, isi wo'munkura. Mootichi baxantino roduuwi, amuwu, annuwu, hiitto keeshshitini? Anninkenna mootichinke maassameoha ikko. Itiyo Agaappe Maganu qaali xiinxallonni konni daninni Maganu qaale xiinxallinanna Maganuno baalante kaa'lannanke techo iillinoommo, su'misi maassameoha ikko. Baxantino roduuwa, techo qaagginayinte gede Izranna Nehimi matsaafi aana hananfoommo xiinxallonke. Techo honsi xiinxallooti assineemmohu. Sa'u lamalara settikkite gumulorano qummi assinummo'nente gede, techo birxichi yaannohu Ingilizete afiinni "Trials, Tribulations and Lists" yaannoho። አማሩ afiinnino ፈተናዎች፣ መከራዎችና መዝገቦች yaamame tiramino። Sidaamu afiinni qarra, addi addi qarra, addi addi shettonna dirre borreessinoyiha, addi addi mannootu su'ma, uduunnu su'ma, addi addi coyi su'ma list ወይም dirote borreessinoyiha la'awo yaate. Maganu techo xiinxallonkeno addi asse maassiwanke gede Paaster Beyyene Baraasiho techono ninke ledo noohu, isi ledo Maganu huucci'neeti xiinxallonke widira hinge'neemmohu. Paasteri mootichu maassirohe yaanni Kanaadu Edmenteni katami ledonke no techo. Anino Atikilti Isaayyaas yaamameemmo. Wodiidi Koorira Suwon yinanni kataminniiti ki'ne ledo tenne xiinxallo assineemmohu. Baxantino roduuwa, heedhine heedhine xiinxallonke wolootaho iillishate kaa'lantina heedhinoyi daafo Feesbuuketeno ikko Yuutiyubete like, share assate tenne soqqansho biso ikkitine heedhinoyi daafo lowo geeshshaati hagiidhineemmohu. Mootichu maassiro'ne. Miteekke xaa geeshsha tenne ikkitino ikkiro woyim assitino ikkiro heedhiniro, wo'ma woyite iillitaa'ne gede subscribe assate YouTubete aana, wolootahono iillitaa gede share assate ledo soqqamammora banxeemmo, koyinseemmo'ne. Maganu maassiro'ne. Paasteri techo xiinxallonkenna gobbanke daganke haare Maganu albaanni shiqaonke huucci'no. Maganonke, Annanke, kalaqaanchonke, gatisaanchonke, galatunna ayirrinyu guweenyu ate Maganinkera ikko. Xaano tenne kaayyo uyiteennanke mitteenni gambane ate qaale xiinxallatenna mimmito kaajjishate, jawaachishate dandiineemmo daafira galattineemmo. Ayyaanikki mereeronke ikke qaalikki tattiro kulaanke gede huucci'neemmo. Aneno rodoo'yano tenne sokka macciishshitaare baala ati addi assite maassi'rattora huucci'neemmohe, Mootichinke Yesuus Kiristoosi su'minni. Ameen. Paaster Mootichu batse maassirohe. Baxantino roduuwa, techo xiinxallonkera qummeessa ikkitawo base noohu Maganu qaali giddo Nehimi matsaafa fooliishsho 14 kiiro 25te aanaati. Ingilizete afiinni, Amaaru afiinninna Sidaamu afiinni tirre ka'ne xa'monna dawarote xiinxallonke widira hinge'neemmoha ikkawo yaate. Greetings, beloved brothers and sisters. This is the Bible study on the books of Ezra and Nehemiah, being presented from Ethio Agape Bible Study, Ethio Agape Christian Ministry. Today's study has a memory verse which is taken from Nehemiah chapter 10, verse 29. I read the same from the New King James Version and will keep on in Amharic and Sidama, our study language. These joined with their brethren, their nobles, and entered into a curse and an oath to walk in God's law and to observe and do all the commandments of the Lord our Lord and his ordinances and his statutes. የተወደዳችሁ ወገኖች እንደምን አላችሁ? ከኢትዮ አጋፔ መጽሐፍ ቅዱስ ጥናት ዛሬም በነህሚያና እዝራ መጽሐፍት ላይ የጀመርነውን 9ኛ ጥናታችንን አብረን የምንቀጥል ይሆናል። የዛሬ መግቢያ ጥቅሳችን የተወሰደው ከነህሚያ ምዕራፍ 10 ከቁጥር 29 ላይ ያለው ነው። እንደዚህ ይላል። ወደ ወንድሞቻቸው ወደ ታላላቆቻቸውም ተጠጉ፣ በእግዚአብሔር ባሪያ በሙሴ እጅ በተሰጠው በእግዚአብሔር ሕግ ይሄዱ ዘንድ የጌታችንንም የእግዚአብሔርን ትእዛዝ ሁሉ ፍርዱንም ሥርዓቱንም ይጠብቁና ያደርጉ ዘንድ እርግማንና መሐላውን አደረጉ ይላል። Baxantino roduuwa Sidaamu Afiira qolle tirate wo'naalleemmo. Roduuwinsa widira jajjabbinsa widira massagaanonsa widirano higge shiqqitu. Maganu borojjichi Muse anga oamanteyo Maganu hajajo gede hadhawo gede mootichinke Maganu seera yoosi wogasi harinshosi baala agartawonna assitawo gede rumonna xaaro assitu yaw. Tenne aanaati addi addi xiinxal addi addi xa'mo kayisanna paasterino dawaranna sunfeemmohu. Paaster mootichu maassirohe umi xa'mo ikkitaahu hanni dhaggete Maganu ወይም the God of history የታሪክ አምላክ ያነው birxichinni haransite kulattonke Maganinke dhaggete Maganooti yaa mayyaate? Maganinke dhaggete Maganooti yaanno aana lowore coyi'rate dandiinanni. Magano dhaggenni assaahu maati yiniro lowore kayisate dandiinanni. Israa'elete ooso 450 diri borojjimmanni keere fushshita wolapho fushshita kayisate dandiinanni. Baara lamewa beehe moora doogoyi fushshinsata kayisate dandiinanni. Kinchu xinqu kinchi kolishshu kinchi giddonni waa fushsheenna agguta iiminni sagale dirrituta konne baala kayisate dandiinanni. Maganu dhaggete Magano ikkinota leellishate reyinohu kaita hudi'nohu duuwita baala kayisate dandiinannina xa techonke timirte aana uurrinte hasaambeemmohuna Izri maxaafi aana la'neemmote Maganu dhaggenniho. Izra 1 kiiro 9 15 geeshsha nooha la'neemmo wote Baabilooni nugusichi Israa'elete qafade massi uduunne kiiro la'nanni. Mayyaanno sajjo worqete saane 10,000 worqetenni maa'niyehu birraho yinayihu noona birruyi loonsoyi saane sajjo gawate worqeeta 410 addi addi አይነት shiimaadda gawattita 25 billawa mitteenni gamba assineenna 2450. 50 uduunnicho nugusichu Qiroosi qafade gobbate haare harinota la'neemmo እና hegeda haare masse uduunnichi baalu koye borreessamehu yaa ikkikkinni koye Iziri maxaafi giddo tsaafamehu hakkeeshshaati. Tini kiiro mayira hasiissu? Daanieeli maxaafa umi fooliishsho kiiro 1 na 2 la'neemmote kuni uduunni harita la'ne manni gobba hariyo uduunnichi galagale 20 diri geeshsha higasi xaggete. Uduunnu kiiro mazaggawa umise xaggete እና mito mito la'neemmote mayiraati kuni uduunnu xa ninkera shiimaricho lawa matsaafu giddo tsaanfihu mayiraati? Maganu shiimurichira nafa darga aanno Maganu. Di uduunnu shiima dikkiyo worqete uduunneetina lowo geya shiimaho nafa yiniro Maganu wolqa kayi hakko la'neemmo. Hariyo uduunnichi baeo uduunnichi layikkiha digawo yinoonnihu Maganu xagge asseenna galagale higannaati la'neemmo yaate. Hakkoye uduunnicho Daanieeli 5teno galagalle hakko uduunnichi daafira la'neemmo. Daanieeli 5te Belshaaziri yinayi nugusi wona dikinsayi konne uduunnicho beetekiristiyaanete ha'no uduunnicho ikkiyo daafira annisi lowo geya ayirrisawo Magano ammaneyokkihano ikkiro kaiwa difushshaana kuni kayi xa dimbiyo daafira lowo ግብዣ qixxeesse manna baala gamba asse inte age duwiyu gedensaanni hakkoye beete maqidasete uduunnicho taaga annisi qafade massiha ayirrinse worroonniha kinsayikki uduunnicho abbe yee hakko uduunnichinni aga hakko uduunnicho horonsira jammare nugusu dimbe hakkooti girgiddu aana Maganuwiinni anga calla tsaaffa anga la'eyo hatti tsuufe mayyitaate miizaanu aana worreennahe shotte leellootto mangistekki xaanni jammarte Meedooninna Faarisi mangistera ikkitino yine yitawo tsuufe anabbawe mayyaatero afa hogiyo anabbawateno dandaanno wolu qaali tsaanfoyita ikkiteyo daafira hakkiichinni Daanieeli woshsheenna Daanieeli daye ati annikkiwiinni timirte afirate hasiisaahena hakkiichino roso dafiritto konne Maganu uduunne fushshite tenne tenne assito kunni daafira Maganu albaanni shotte leellootto mangistekki atewi haarante woleho uyitawo Meedooninna Faarisete mangistera aamantanno yee kuleyosita la'neemmona Maganu kunni uduunnichira mageeshshi geeshsha kakkiichinni Israeelete qafadame mari uduunnicho bayikkinni agare 20 diri gedensaanni hakku uduunnichi gobbasi iilleyota la'neemmo. 1 2 3 yineenna sajjo worqete saane 1 kumi birruyi loonsoonni saane shoyilloo gawate 410 addi addi aynati shiimaadda gawatta lemina honsu billawi gobbasi higiyota la'neemmona higeennansa dagge xaqqa'miso horonsidhuta la'neemmo. Kawi la'neemmo Maganuwa shiimaho yinoonnirichi shiima dikkiyo Maganu agare hakko uduunnicho gobbasi higawo gede assa xaggeessi'nayite yaate itammoha doobbichu afii giddo fushshate gedeeti yaate baeyoha meu diri gedensaanni higatiiti lowo geeshsha xaggeessi'nannihu 20 diri gedensaanni baikki gobbasi higa xaggeessi'nayite yaate. Pastor Maganu batise maassirohe dancha gede assiteeti tenne xawisse worroottonkehu baxantino roduuwa macciishshaanonkenna daa''ataanonke Yesuusino te uulla aana rosiisi woyite coyi'reworichi no. Hakkuno maati? Te uulla aana noo shiimmaaddu coyi daafira, ceate daafira, saante nafu hakka fushshaakki coyi daafira Maganu hakkoye baala afeyo, hakkuyi baalu haja Maganu albaanni egennanteyote. Ki'ne hakkuyi uunni diroortinayiyya, Maganu hiikke ki'ne hawawo? Mayira ki'ne yaaddinayi yaanni Yesuusi rosiiseyota la'neemmona. Wona paasterino kayisinte gede Maganu gawatete daafira cilfaho woyim addi addire yinayi koye sagalla qishi'nayi uduunni daafira hajame kae kiironsa ayimmansa qaalisi giddo woraaha ikkiha ikkiro techo anenna ki'ne coyi Maganu albaanni hawamiyooha woy kayi base afi'reyo ikkiha ikkara dandaannokkitanna ninkeno Maganu albaanni egennammoommorenna huuccattonkeno galatinkeno hasattonkeno Maganu albaanni afanteyota ikkiteyota la'neemmo yaate. Paaster Maganu maassire suffaw xa'mo'ya in their cities ወይም kataminsa giddo annu annu katamisi giddo yaannorichi no hakko matsaafu giddo borreessamehuna kuni yaa mayyaatero hanni haransite worattonke. Xa la'nayi hee'noommohu Iziri matsaafaati. Gudate shiimu lagate noonkena badhenke mito mitoreeti xa tiyonke timirte giddo la'neemmo. Izira 2tenna Nehimiya 2 anabbambeemmohu maati? Hakkiichinni Baabiloonete fuli manni su'mubba la'neemmo. Hakkiichi fuli manni gamu qeesootaho, Leewaawuyaanete, gamu faarsaanote, gamu waalchoho uurrite agartaareeti, xa teyoninke zabanyootaho yineemmoreeti. Gamu beete meqdesete giddo loossaareeti. Na hattoo mannaati fuleyohu manna su'minsa eweli eweli ooso eweli ooso eweli ooso yinanni su'minsanni tsaanfoyita la'ne. Maganu ninkeha su'manke egenneyo. Ane woshshaa wote ku'u kolishshu manchi baddaamu yee diwoshshaa. Su'mi'yaati woshshaaeyo. Hakku duume shamize uddirootto ko'o nootto yee diwoshshaa, su'misi woshsha baalankanni tenne alame aanara tenne alame aana 2 biliyoone ikka manni hee'riro 2 biliyoone ikka manna su'minsa egenneyo Maganu. Dilubbote calla noohana reyinohano gatikki egenneyo. Hakkichi sae matsaafu mayyaanno dananchonke nafa kiiro afiyo yaa. Na kuni manni su'minsan kiironsa ayeootiro mageeshshi manni fuliro kaahinaate mageeshshiteto Leewaawuyaane, faarsaano, waalcho agartaari, beete meqdesete giddo loossaari su'minsa kiironsai mageeshshi manni fuli giddo la'neemmo. Hakko calla ikkikkinni hakko manni ledo 64 ikkitaarinsa massaggaati fulteyo yaate. Mannunna massagaanonsa kiiro calla ikkikkinni saadansa mageeshshiti fultorono Maganu qaali giddo tsaafamino. Saada kiirrayi bashsho saada maricho xaqqantaa yine gammata dandiinanni mageeshshi saada fulturo nafa hakko Maganu qaali giddo borreessaminoha la'neemmo yaate. Xa konne ninkera illenke la'neemmote konne maxaafa nabbambeemmo wote hakkiichira iillinummo kubbine sa'nummokki digante mayira eweli ewero eliyo eweli beetti eweli beetti eweli beetti yaanno hatti su'mubba nafa ninkera seekkine woshshate nafa dandiineemmokki su'mubbaati. Maganu albaanni kayinni kubbinayirenna minshe sa'nayire dikkiyo. Kuni manni Maganu ammane fuliyo mannaati. Fullineenna indiyaawammu giwiyorino hakka wole difulleemmo yino manni no. Kuni manni Magano ammane mamira haraaro afikkinni hariyowa marichi iillaansaro afikkinni 2 diri borojjimma gedensaanni Maganu ammane fuliyo mannaatina su'minsa hawamate dasiisawa. Maganu su'minsa matsaafu giddo tsaafama gede assasi Maganu koye shiimaaddurichira ninke shiimaaddaho yineemmorira nafa. Agure sa"aakkiha ikkinotanna Maganu mitto mittonka su'minkenni egenninoha ikkinota mittore hawaakkiha ikkinota afate kaa'lanke yaate. Hakkiichinni sa'ne la'neemmo wote Nahimiyi maxaafa 23 la'neemmo wote gobbansara teesse ofollitu yaanno qaali mageeshshi geeshsha hagiirsiisanno roduuwa'ya. Taaga baxxukki fultiyo gobbansa agurte qafadante fultiyo minensa agurte anninsa mine agurte lantiyo baatto agurte affiyokkiwa borojjimmate hee'rate fultiyo wi'lisaye fultiyo massa yaaddaye fultiyo xa galagalte dagge gobbansara teesse ofollitu yaate. Teesse ofollitu taaga angansa adhamiyori baalu higinsa qafadamiyonsari baalu higinsa mininsa baeyoota mine afidhiyo saadansa saada afidhiyota gobbankeeti taati uminsati gobba noonsa wosina dikkitiyo baxxu gede ikkitaati gobba hasidhu gede coyidhaati gobba noonsa. Hakkoye calla ikkikkinni Maganonsa baxxu gede guwisidhahu guwisidhaati beete meqidese noonsa. Na heeshshonke giddo mito mito kunirichi bakka hexxo afi'nohu anerichi goofiyo yineemmori heerate dasiisawo. Anerichi goofiyo yineemmo wote konne manna qaango lamalaawo diro qafadame hari wote bakka goofiyo yaate. Higaa wote la'e. Adhamiyonsari baalu ginsata la'e. Keerinsakki qolami gara la'e. Mine uminsa mine galtuta la'e. Uminsa sagale ittuta la'e. Mittuno masisaahunna daye hanqansa nookkiwa uminsa baatto aana uminsa mini giddo Maganonsa baxxu gede guwisidhayi heedhaati insarano yanna barru fulinsata la'neemmona mito mitote heeshshonke giddo bakka tunsichoho likkete alee tunsiyo layikkile xawaae yineemmori heeriha ikkiro xawaabbu daannota hamboonke Maganuyi hexxo dimurra yaate. Barru soorramawo Maganu tunsicho xawaabbaho qole soorrawo Maganootina kawi hakkiichi la'neemmoti katammansa giddo teesse ofollitu yaanno qaalino hakko. Paaster Maganu batse maassirohe dancha gede assite tenneno woroottonkehu baxantino roduuwa kowiicho addi addi rosi Maganu annannanko aannonkeuno ki'neno umi'ne xiinxallitinanni Maganu kowiicho woreyo shiilo woreyo maaxamiyo maaxantiyo jiro afidhinara mootichu baxilli koyinseemmo'ne. Kowiicho noori giddo mittu anewa wodana kisi'rehu mayyaanno Israeelete oosono dibaalaho Yerusaalamete heedhiyori gamu Yerusaalamete heedhiyo gamu kayi addi addi uminsa katammara uminsa ragidhiyo baattubbara heedhiyona Yerusaalamete heerate aheerona yinanni woyite ixa tuggiyota la'neemmo. Hakkoye ixa fushshine fuleennansa Yerusaalamete heedhara baxxure yaanno Maganu qaali. Baalunku maassidhu Maganu ledo'ne ikko jawaatte banxeemmo'ne yite maassidhu yaanno. Hakkoye la'neemmo woyite techora maricho rosiisaankene uminkera roso adhinammora hasiisawona techono Maganu mini daninni ikkara dandaawo dagoomitteteno ikkara dandaawo addi addi mootoonshe woyim addi addi massagate addi addi albisate loosonna qeecha amadde hatte dhagge giddo Yerusaalamete ofoltara ixu iillinsari gede albaanni sa'e heedhure halaalinta maassi'neemmo jawaachinsheemmo ledo'ne hee'noommona jawaattineemmonso hiittooti ninke coyi yaannoha seekkine la'nammo hasiisawo yaate. Halaale coyi'rate ikkiro hatte yannara Yerusaalamete ofolla yaa di lowo geeshsha hasi'nayi coyeeti. Diinu dayiro hatte Yerusaalame balaxe qasawo addi addi coyi daanno woyite Yerusaalamete ofoltiyori balaxe baalankuri xaadaa mannaatina techono beetekiristiyaaninkera massagaano ikkitewore ikkara dandawo dagoomittenkera massagaano ikkitewore ikkara dandawo hee'nummowa hee'nenna. dandiinummo deerrinni jawaachinshayi irko ikkinayi maassi'nayi hakkoye Izranna Nehimi manni gede ledo ikkinammoranna dancharicho assinammora hasiisawota kowiicho ani roso afiroommo. Paaster Mootichu Maassiro suffawo xa'mo'ya qeesootu hanni where are the priests yitawo xa'mo ka'yona hatti xa'mo mayira ka'u mayyaatero hanni haransite worattonke. Where are the priests? Qeesootu mama no? Shiima geya massaarichooti. Izri manna kiira jammarawote hege qeesootu horo dino yaa ikkikkinni qeesootu kiiro likkite alee shiima ikkiteota layo. Matsaafa la'neemmote kiironsa mito 24 mancho ikkitawo yaano hakko manni baalu giddo. Mayiraati insati kiiro shiima ikkituhu? Xaggeessi'nayireti insano manna waajjite gattewo yaate gobbansa hakkiichi qafadante fulteyowa marteyowa insano mine mi'nite saada ce'e borojjimmateno ikkiro gobbansa gedee wolaphono heera hoogguha ikkiro hakkiicho xa noo darga gobbankeetite ofolliteyo yaate. Gobbankeetita gobbatte hadhe qafadante hadhu gobbaati. Na fulle nayi wote meenna meero hakko keeshshiteyori hakko geedhiteyori gamu hakkiichinni hattee gobba agurte fulate lowo geya ayirreyonsa. Ilammoonni qae agurre fula lowo mannira kabbaadete. Lophinoyi qae ilamano hogguro hakko lophiteyo gamu gamu hakko ilanteyori na qeesootu quxure likkete alee ajjeyota la'neemmo. Mitte teete. Masaafinti matsaafa fooliishsho 9 17 la'neemmote qeesootuno wole maganna guisira jammarteyo yaano. Wolu manni gede ikkite. Wole maganna haqqaho kinchoho sagada jammarteyo. Qeesootu hatto ikkitawote wole hanqitaari insa ba'awote lowo geya masisawo coyeeti. Hisqeelino qeesoota likkete alee ki'ne gereewunni amaala ittinay gereewo dallaaltinay yaanni likkete alee hanqanna la'ne Maganu mine agartaari. Na hakku yaa bashsho Hisqeeli hanqinsaamo moote taaga qafadante hadhukki albaanni qafadantawo gede ise qeesootu jawaata ikkoommero minalbat mannu diqafadama. Manna jawaachisha agurte manna tenne assitinoonte busha gede ikkitinoonte konni assitino Maganu hanqawo yite manna hanqa agurte insano wole daga gede ikkite wolu ikkawo gede ikkite heedheta Hisqeeli hanqayi kulanna la'neemmo nabiyyichu. Konnira qeesootu quxure ajjewo mikiniyaati insano wona hundankanni qafadante hadhewo manni qeesootu kiiro wole daga ledo raassine la'nayi wote shiimate. Hatte shiimanni gudisante didaggiyo gamu hakko gattiyo. Hatte gobba baxxe yaate. Qeesootuno mannaho. Lowo geya masisaa qeesootu woyya ikkiteyore ko'uri ganteemmo yite Baabiloonete da'neemmo yite gibbure ha'ne hadhiniro woyya yite insa seejjate hasiisansakkina qeesootuno badhege gateyota la'neemmona. Kunnira beetekiristiyaanete giddo soqqammeemmorira tini ninkera lowo sokka afidhinote lowo geya masisawonna waajjishanno coye ikkiyotaati laoommo ani tenne kifile. Qeesootu mama no? Qeesootu mama no yaanno qaali umisi lowo geeshsha waajjishaho yaate. Qeesoota kawanna ka'a lae gura qiniite lae manna kiiri wote qeesootunniti kiiro ajjo daafiraati qeesootu mama no yino. Paaster Maganu maassirohe baxantino roduuwa paasterinte gede lowo geeshsha. Masisaa coyeeti. Wona ikkoommero qeesootahonka konne coye albaanni sa'e massaggay Izraano Nehimiyano kaa'litay albisaawi ba'eyo gumulote qeesootu mama no yine xa'minoyita la'neemmona. Kowiicho mittu coye bayira coye la'a hasiissaanke. Hatte yannara qeesootu Baabilooni giddooti gatteehu halaalinta Baabilooni mulla la'a mannira hatte yanna giddo woyyiteyo katamaati, woyyiteyo gobbaati. Israeeliya diiganteyote huxxise giiramiyoho meqdesese Maganu mine yinayihu ba'eyoho dooggase baaluri ba'eyote. Baabilooniti yaa kayinni faayya katamaati teyo geeshsha dhagge rossaawi rosiissaawi maala'litawo katamaati. Hakko daafo lame hakkoye heewisse ane mayi qasie mayira hakkiichiwa reemmo yaansa mulla la'nayi woyite woyyiteyoha labbara dandiitawo. Kayinnilla Maganu noo coyi diigameyohano ikko ajeyohano ikko baeyohano ikko baalunkuyi woyyoha ikkeyota la'neemmo. Galagalte higgeyori noota ammanneemmo. Nehimi Izri sokka soyenna galagalte maahoyyete higgeyori noota qaaluno kulaanke. Kayinnilla miteekke higgeyokkirina ayi anewa Baabilooni lawo yitayi ani kawiichi tenne danchumma difuleemmo yiteyorina teyo la'neemmo woyite alamenke giddo Israeeliti yaa gobbubba mite lamene kiirriro albaanni noo danchummatey wolqatey woxuy egennanteyo gobbubba giddo mittete. Baabilooni yinanni gobba naa hatte yannara doodhine ganti gobba naa hatto yinanni gobba techo kaartu aana nafu dino. Mama nooro nafu mitu kawaanniti yaa mitu ka'iicho ikkitukki digattawo yaanno gobba ikkite gatteyota la'neemmona. Ninkeno Maganu qaalinna Maganu ayyaani massagaonke widira hinge heeshshonke la'nayiri hattee irkiso irkisa hoogo Maganu widira doorshanke assi'nummoro gumulo afi'reyota danchumma afi'reyoha ikkeyota la'neemmo. Kayi la'nummo coyinni kuni danchaho kuni ewelo'oo hadheyo doogooti yinayi ka'a kawa raataambeemmoha ikkiha ikkiro doorshinke Baabilooni ikke jeefo afi'reyokkiha ikke gataata techo xiinxallonke rosiissaanke. Paaster Mootichu Maassiroye suffaho xa'mo'ya humbled before God ወይም Maganu albaanni meessaneene heeshshi assa Magano shooshanqetey harunsa yaannoha hanni xaano haransite worattonke. Zedaagimi maxaafa sajjoo fooliishshora kiiro mittete leyo geeshsha nooha la'neemmote mayyaanno. Togo ikkanno ani albakkiinni woroommoti rumono ikko atootu iillaahe wote hakku iilleennahe wole gobbara billaalitiniro wole gobbara billaalitine wole gobba hadhine affinoonnikki daga mereero ofoltine qarrantine alba'ne wodana'ne anewa qoltine huuccidhinayi wote wo'mu wodaninni wo'ma hedo'ne wo'ma hedoyi wo'mu wodani qaali'yara ceama jammartinayi wote ani iimaa heere macciishsheemmo'ne yaa. Ani iimaa heere macciishsheemmo'ne እና hakkuyi gedensaanni hakkiiwi billaallitinoonniwiinni qoleemmo'ne yaa. Maganu billaallitinoonniwiinni qolanno'ne yaa. Xa tenneeti iillitinooti. Wona naaxxite Wolqa'yanniiti ani togo ikke hee'rayi noommo, kuni mini wolqa'ya mi'noommoho. Ani egenno abbitinoehu kuni yite naaxxite ofollitu wote Magano habbe haqqahonna kinchoho sagada jammartu wote aneeti tenne assoommo yite uminsa hexxa jammartu wote Maganu agurre yeenna gibbe qaalinsara Maganu qaale mishsheenna Maganu qaale mishansa qafadantawo gede assitino. Masaalaano dagge Maganuwiinni sokka abbite agurre ba'inayina agurre meenti'ne insara qishaha ikka ooso'ne ki'nara insara loossaata ikkitana agurre yiteenna gibbu wote Maganu qaali yaanno gede qafadante adhino. Qafadantewa heedhe Maganunniwa wi'lituta Maganu galagale macciishshinonsa. Kawii la'neemmoti Maganu maarooti. Maganunniwa hengeemmo wote Maganu taaga digibbeeti harittohu ate ane gibbe qaale'ya gibbe haritto diyaanno. Maganu mamooteno dangeenna isiwa calla ayino dawo mitte hige isiwa henge qaafa jammariro isi lame hige meessiwa hige qaafawa yaate. Angasi ikki wote fa'nanteyo gedeenni hattee fa'nanteyo angara e'niro gatano yaate. Na tini xa koye Zedaagimi giddo yiti wo'mitu. Lamalawu diri gedensaanni mannu hakkoyere wi'lisa Daanieeliuu huuccatto la'neemmo honsikki fooliishsho aana wi'layi Daanieeli Magano taaga yitto hexxo wonshisi yaanni wi'lanna la'neemmo. Wi'la jammarisa Maganu qaalisi gede konne manna keeraanchimma fushshiyo. Hakkuyi gedensaanni woroo la'neemmohu doogonsana hiittoote yitaata la'neemmo. Settikki fooliishsho Izira 12uni 13 geeshsha nooha la'neemmote. Izirinna isi ledo mitteenni fuli manni yaate. Hari wote lekkate doogo ikki wote kabbaadete. Matsaafu yaanno gede ikkiro 900 maayile hadhino. 900 maayileeti yaa ምናልባት 10,100 ኪሎ ሜትሬeti. Hatto yaa Addis Ababayi Asmara harate aleenniiti. Addis Ababayi Keeniya Nairobi lekkate harate. Hakko calla dikkino ምናልባት Nairobino sa'e wole katama harate geeshshaati yaate. Lekkate 4 agana lekkate hadhino. 4 agana. 4 agana lekkate ha'ni wote daafurrikki diillino yakkichira daafuru noota ayino qaagate dandaanno. Kawaan disa'inanni yaannohuno ka ikki digataho kageeshshi manni mitteenni haraa wote. Ha'nayidu makeenunniitina lekkatenniiti woy farashshu noonsa gamaho. Kuni manni oosono afi'no. Doogonsa lowo geya qarru yite. Ani shiima shiima foommo hakkeeshshi geeshsha 4 agana lekka'ya hare degennoommo ikkina lekkate hara mala abbaara foommo ani. Asmaruyi fulummo wote saanta'ya adhe lame qaaqquulle'ya adhe gama makeenuyi gama lekka'yaati fuloommohu hattee doogo. Makeenu baalaho nookki daafira mito mito hatto 9 barra wo'ma makeena agadhinayi galleemmoti. Hakkiichi fulle layikki katama dangummo gedensaanni tenne xaano mitte saaminte agarreemmoti. Hudeno no, xeenuno ganaa aanaho, heeshsho kabbaadete. Ninke nafa makeenu irkiseenna dangoommo. Kuni manni lekkansayi harawo. Ninke nafa dangummote kincho liyonke mamiraati adhinayihu yinohu dino. Kuni manni fuliti kayinni doogonsa qalaaleeta dikkitino. Na kayinni Maganuyi ammane Maganu hexxe iso irkire kuni manni Maganu yinota ninkera hexxo nonketi baatto te'eeti ninketi yite hattee Baabilooni baatto agurte fultira la'neemmo. Fulansara albaanni qixxaawo hasiisawo. Qixxaawo maaluyita calla ikkitukkinni ayyaanaame qixxaawon assitinota la'neemmo. Iziri woshsheenna mitteenni gamba yite tenne doogo seeda doogo jammartukki balaxxe Maganu albaanni tsooman qatumete huuccidhinota la'neemmo. Hatti huuccatto hatti qatumete Maganu wiinni wolqa afidhare huuccidhu hatti huuccattonsa jawaante uyiteennansa Maganu ledonsa ikkeennansa iiltiyo. Iziri እንዲያውም agaraankiya mannaame ninke ledo agartaare uyye yaate nafa hede hatto yuummoha ikkiro taaga nugusaho Maganu ninke ledo no yee kuloommona taaga nugusaho Maganu ninke ledo no yee kuloommona xa manna agaraankiya uyye yuummoro Magano heeshshi assamoka Maganu mishamaa gede Maganinsa mama nooyya yinayi gede assammokka yee waajje dixa'meemmo. Nahimi hariyote agaaraahano yineennaati ha'nohu. Iziri hariyote kayi dixa'meemmo. Maganu ninke ledo no yee kuloommo daafira nugusaho xa mayyee xa'meemmo Maganu ninke ledo no yuummona xa mayyee manna agaraankiya uyye yeemmo yee giwe huuccatto assine qatumete assineenna mannu hakkuyinni jawaate fuliyota la'neemmona doogonsa tenne labbaawo. Paaster Maganu batise maassirohe danchu daninniiti tenne xiinxallonke aana noo hedo worroottonkehu baxantino macciishshaanonkenna daa''ataanonke meessaneene heeshshi assa Magano afeyo manni akataati. Maganuno akataati. Yesuusa la'neemmo woyite umosi baalunku roore heeshshi asseyota la'neemmo. Sheexaanena la'neemmo woyite umosi Maganunni nafu aleenni worate wo'naaliyotanna isiha ikkiyo ikki bayicho aneho yee kaeyota la'neemmona techo no ninke umonke boorre ka'ne ani lowoho ane ikkiyohu dino ane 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 yineemmo woyite qarru noota hakkiicho la'a hasiissaanke yaate. Kayinnilla mootichinke gede Maganu jawaho rodii'yano danchaho baxeemmosi baxeemmase ledo mimmito amande hee'neemmo mannaati yinummoro hakku ammananke leellishaha ikkeyota la'neemmo. Maganu albaanni no maasso abbaankeha ikkeyota la'neemmo. Paaster gumulote xa'mo'ya wonano haranchuyi kayisate wo'naaloommona hanni tenne xalala katama woyim Yerusaalame ei gedensaanni hiittoonniiti heeshshonsa heerawo base maraxirihu woy kayinni eweli kowiicho ewelitte kowiicho heedho yinirichi hiittoonni ikkeyota haransite kayisattonke. Mitekke konni aana ledde kayisattonkera xa'masireemmohu techo yannara xalala katamaati yinayi base no. Mito mito manna addi addi ammana giddo nooha la'neemmo woyite te gobba hareemmo ko katama hare huuccirummoro Maganu roore macciishshae woy hakkiichi xalala bayichooti yee hedaahu noona hanni Maganu qaali giddo te yanna hee'noommorira ko bayichi roore xalalaho yineemmo bayichi nooro hanni haransite worattonke. Xa tenne yannara mannu katamaho heeri yiniro hagiidhaa gaxarete heera dibaxaa. Konniraati katamu baatto likkete aleenni waagise iimi hareenna gaxarete baatto hasiraahu nookkihu. Baalu hakka higella daa katama hige daa baxaa katamu woyya ikkaaha hakkiicho no atootu nooha lawaansa na xa koye la'neemmohu kayinni kuni Iziri ledo Nahimiyu ledo hari manni gaxarete annuwinsata baatto ragire hakko loosire heeriro insara hakkiichi woyyate. Katamu gaxare likkete lowo geeshsha woyyate. Minu kiri wayi saantete hirraayiho intari angaari katamaho likkete alee wuddete buxichoho. Diilallo faayya diilallo noohu afi'nayihu gaxarete giddooti. Mannu mittu aradi manni, mittu gobbayi dango manni, mitto qaale hasaawawo manni mitteenni gamba yee mittu anati manni heeraawaati. Katamu kayinni addi addi aynati bahire, addi addi aynati amanyoote afi'no manni daanno dargaati. Na insa katama gaxarete hee'neemmo yaanni heereennanni xa katamu hakkawote kiiro ajiyo katamu manni. Yerusaalamete heeraa manni katami kiiro ajiyo. Mannu kiiro katamu lowota ikka xiqime afidhino. Miteekke diinu daye hanafakkiha ikkiro hoo'lateno mannu kiiro hasiissa. Mannu kiiro ajeenna ixa tungoonni. 10 manchi giddo mittu katamaho iilla heerate hee'neemmo no yaate. Hakkoye katamaho hee'neemmo yee faqaadanya ikki manna fajjonsanni ninke atte anninkera kae baatto loosi'nenta mulla darga gurre katamaho hee'neemmo yee qaale ei manna maasi'nanna la'neemmo yaate. Na mitteteeti. Xa teona xalalu katami nooni yoottotera teo kuni katami xalalaho kuni kayi baeoho yinannihu dino. Hige xa baalu katami bunshe taalo dikkitino. Mitu mitu katamira roortinote, mito mitowa shiinqicco geeshsha woyya ikkino dargi heerate dandaanno. Addis Ababu noo bunshenna ko'o Yirgaalamete Alatta Wondo noo bunshe taalo dikkitino. Lamenkawa noona Addis Ababiti kayinni roortinote. Niyoorkete noo Niyoorkete noo katami illete la'inoonnirira gobba gosate yaate. Mite mitowa mite mite Awuroppuyiti 4 gobba 4 baatto gambate mitto katama Niyoorke yaa dikkitawo kiironsa. Na hakko noo bunshe nookki bunshe dino. Hakko nookki cubbi kuni dino yinayiri dino, baalu no yaate. Labbaahu labbaahu ledo adhamahu, miyaati miyaate ledo adhantaati, angayi agu demba diraagete yinayiri baaluri mooraho zarafa nookkiri dino yaate. Hakkoyena shiima katama taashshate dandiineemmo. Na bunshe mama no noona teo xalalaho yinayi katami mama no dino faranchise. Kayinni bunshete daraji addi addi ikkate baxxate dandaanno. Mitowa lowoha ikkate dandaanno, mito mitowa shiima geeshsha ga'labbo afi'noha woyya ikkate dandaanno. Ikkina kuni xalala katamaati, xalala katama hareemmo yinayihu xalalu katami dino. Mama no dino yaate hattoo katami. Cubbuniyo mitto barra cubbunna cubbu anni sheexaanu cubbaataamu baalu ba'aa wote xalalaho yinayi katama ikkawo, katama baala gudsante hakka geeshsha dino yaate. Na xa gumuloho kayi macarrashaho la'neemmohu maati? 12 fooliishsho aana kiiro 1-4 geeshsha la'neemmote xaano su'mubba la'neemmo. Mannu kiiro la'neemmo. Eweli eweli ooso, eweli eweli ooso, eweli ooso yinayi gama qeesoota naawosonsa kiiro hakku loosu aana beeqqiture baala kiironsa la'neemmo yaate. Mayiraati kuni xaqqamahu? Mayiraati mannu kiiro hasiissu? Ninke isiro mine wona yummo gede kubbine sa''ate dandiineemmo, hakkiichira iillineemmote kuni lowo geeshsha waaga afi'norichooti, mannu su'maatilla yine sa''ate dandiineemmo. Hasiisawo maati kuni manni daafuriyo? Izirinna Nahimi dancha gashshaanooti. Insa egenno lowo geya kaa'liteyo konne manna. Lowo geya kaa'liteyo. Gashshinayi gara egentiyo mannaati. Kayinnilla insa gashshinayi gara egentiyo daafira calla hakku katami diuurraho, tini hizbe hoggoomme. Gashshitaare calla gotti assine tenne hizbe sammine su'mansa nafa kayinsikki diagurroyi koye. Hakkiicho beeqqusire baala eweli ewelihu beeqqiyo, eweli ewelihu beeqqiyo, eweli ewelihu beeqqiyo yinayi xaanfoyita la'nayi. Saaga Nahimi yinonsari no Sanbalaaxiuura. Maganu iimi Magani ninkera qiniissaanke. Ninke borojjisi ka'ne loonseemmo. Loosu loosamaana kuni loosi loosamaa wote ki'ne qaangaari dafidhino kunni katami giddo. Qaagooshshu dino'ne. Xa kuni manni loosu loosame goofira diawamiyo qaagooshsha qaanginsa loosu aana kaa'li looso kaa'liture yaate. Kaa'liteyokkiri dino kunni giddo. Su'minsa dino. Loosu giddo kaa'lituri kayinni eweli eweli beetti eweli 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 beetti eweli eweli beetti eweli eweli beetti yinayi kiirotenni xaanfoonnita la'ne. Maganu assitinoonniha dancha looso hawate busha Magano dikkiyo, hatto assitinoonniha dancha looso hawawa Magano dikkiyo. Magano assitinoonni loosi hawamaa yitine heddino. Mulla sammi yee loosiisiraaha dikkiyo Maganu kaffalikki. Albira nafa kaffalaahihuno baalu. Maganu kaffalaakki alawaakki. Mulla sammi yee loosiisira. Maganu iti maasono yaate. Isi albaanni hawamanno. Maganoho loositto ikkinona. Xa kuni loosu loosamihu gedensaanni murrootansa calla su'mansa woshshineenna loosu aana beeqqiture diamboonni baalunnihu su'minsa xaafameho yaate. Na Maganu isira loossaare dihawa Maganooti. Xatewono marchi ayi marcho assiro Maganu bade afiyo techono ikkeenna. Na tenneeti hakko aana noo hedo. Paaster Mootichu maassirohe baxantino macciishshaanonkenna daa''ataanonke Maganoho bayiru galati iillosi. Xaa geeshsha la'nummonte gede addi addi qarri giddo addi addi shetto giddo nafu sa'uha ikkiha ikkiro Maganu ooso Maganu loosi aana noo duuchu qarri iilliha ikkiha ikkirono gumulote danchummate goofiyota hagiirruy goofiyota Maganu qaali kulaonke yaate. Paasterino gumulote kayisinte gede goofi woyiteno dicoye goofiyo yine lawashshi assine sa'noyina ay ma assi ay karsami yaannoha su'ma ganne mito mito ደግሞ baala su'ma ganate injaa ikki yannawa minunni eweli mininni kagee manni eweli mininni kagee kumi yaamame annu annuyino ikko gaamotey su'mu kaikki gatiyono ikkita la'neemmonna Maganoho bayiru galati iillosi. Konni gedensaanniiti wona qummeessawono la'nummonte gede mannu kuni mitteenni ikke massagaanono jajjabbuno shiimmaadduno mimmito amade kae xaaronna rumo assiyota la'neemmo. Yaano mayyaate konni ka'a Maganu anninke hajajoyi hawa hoongummoro isi doogo isi seera hunnummoro heeshshonke togo ikkito yee mitteenni qaale eeyota xaaro eeyota la'neemmona baxantino roduuwa aninna ki'neno techo Maganu albaanni e'noommo qaale haaroonsi'nammora kuni qaali woshshatto assaonke. Halaalenko Maganu ammannummo woyite cuuammummo woyite addi addi yannara qaale e'noommo. Kayinnilla hakko qaalinke addi addi fonqolinni addi addi heeshshote duhinni shoshshoggikki digateyona Maganu konne halaale wodaninke widira qole abbaa woyite qaalenke Maganu leyo haaroonsinammoranna konni ka'a Maganu yiietey Maganu xawisietey hareemmo yine qaale e'nammora hasiisawo. Qaalenke agarrammorano Maganu kaa'lonke. Paaster Mootichu maassirohe baxantino roduuwa techo xiinxallonke kowiicho gumulleemmoha ikkawo. Mootichu fajjoyi daggawo lamalara tonnikki xiinxallonke haa'ne shinqeemmoha ikkawo. Worshipping the Lord ወይም Magano magansira yaanno birxicho afi'reyo techo xiinxallonke gumulate ane leyo galanto. Annankenna mootichanke bayiru baxillikki bayira maarokki. Ninke nafu qaale agarreemmokkire ikkinummoha ikkiro, ninke nafu ate doogo ate halaale aana uurrineemmokkire ikkinummoha ikkiro, ati kayinni galagalte haarattonke, galagalte maarattonke, galagalte dhaggenke soorrattonke anna ikkootto daafo galaxxineemmohe. Mootichankenna annanke xaa geeshsha hattee Israeeli ooso gede addi addi hasiisawo ikki baatooshshe baantoommo. Addi addi qarri giddo, addi addi shetto giddo heeshshonkeno, dagankeno, Maganu mineno tungoommo. Xa kayinni haaroo'mate, xa kayinni ate ledo doogo taashshirate yanna ikkitawonke gede atino galagalte towatattonkenna galagalte loosattonke yanna ikkitawo gede huucci'neemmohe. Daganke ati addi assite towatattora xaa yannarano usuruyi ikko xibbuyi ikko addi addi qarrinni noo roduuwanke annuwa amuwanke towatattora huucci'neemmohe. Gobbanke keere, gobbanke danchumma, lopho ati la''attora, ate hedoyi massagattora huucci'neemmohe. Banxeemmohe, macciishshaanonke, daa''ataanonke ati hasidhawo coyi baalu aana annimmakki leeltayi kaa'lattora, irkisattora, tirattora huucci'neemmohe. Mootichinke Yesuusi su'mi ameen. Baxantino roduuwa, Mootichu fajjo daggawo lamalara xaandammo geeshsha Mootichu elto baalunku ledo ikkito maassamme. Mannu mishirono dimishironkena Maganu batise halashshironkena Arenke belanke macciishshe qolena Guweenyu ikkosi indidonke fana Mannu mishirono dimishironkena Maganu batise halashshironkena Arenke belanke macciishshe qolena Guweenyu ikkosi indidonke fana.